Good morning. Jisu Khrista u rhakelie za nu, tsiedo vorkeba pete zelie we. U keze di Jisu kerüsuo tsali kenie chülie nyü ba tsiedo. Miapuorei Jisu kemhie di u khrietho chükelie jü, puo teisonhie u rükhieya, puo a melie waya mo. Tsali khu 339, tsali khu 339, u pete keze di ho kelituo khie. Miapuorei Jisu kemhie di u khrietho kelie jü, puo teisonhie a rükhieya, puo a melie waya mo. A pete nu puo peleya, puo la a kuolie zotuo. Puo teisonhie a rükhieya, mu a pu krütalietuo. Jisu a la pete zo, a chatha ketho-u zo. Puo teisonhie a rükhieya, mu puo thuo a yalietuo. A pete nu puo peleya, puo la a kuolie zotuo. Puo teisonhie a rükhieya, mu a bu krütalietuo. A puo khrie motalie lho zo, puo thuo a kelashüya. Mu puo thuo a ze zo ba di, vo khunhie puo zie ngutuo. A pete nu puo peleya, puo la a kuolie zotuo. Puo teisonhie a rükhieya, mu a bu krütalietuo. Jisu Kepenuopfü zo peteko puo tshecie. U keze tsali khu 160, tsali khu 160, ngulieta ro pete keze se tali chütuo me. Jisu Kepenuopfü zo peteko puo tshecie. Kedi tsüre pie puo tsücie, puo bu kecha chülietuo. He Kepenuopfü, hieko pfhü di hieko nou sishücie, hieko dojüshücie, sidi hieko nou doko sishücie, sidi kerüzhü cha huo hieko nou tuo mo shi mehoshücie, sidi kechachie chau nu hieko cha thashücie. Tsiedo kerüsuo hau, Niepuu hieko mia pete bu la vor di kengulie di krodi puo chü di n rüsuo keba hau la kethezie pie n tsüya we. Siro hieko mhatho hieko tse nu zhapu chülie di hie nei di n thezieya. Niepuu no hieko chükeshüko pete bu mhodzü nu liekeshü chülie thenyü. Tsiedo dieliekevi kezashüketuo, no Kemesa Ruopfü bu puo khruohishü di, puo khroshü di, hie pete bu theja kesa ngukelie chüliecie. Siro online nu zo shierei hieko keze puo chü di kehoukeba la hie nei di n za seya. Uko bu rei n dieko rünyü lashü di theja kesa ngukelie chüliecie. Teicie keweu nunu vo, tsiedo ketso hieko members kekra ba mote. Kemesa Ruopfü bu kikruko nu thu peluokeshü chülie. Sidi teicie kesau nu kenei kesa se di uko bu rei lhoulacie. Tsiedo huomia suomezhie di u kinu u thekie ba mo kishi, huomia kechüki nu u thekie ba mo kishi, mha süko süla vor kepekrolie moketa chü mo kishi. No ngumezhie di, ngukemezhieu uko ze ba zokecü uko bu le kesa lashücie. Hieko pete kenou rhei di Jisu za n cha we. Amen. Every time I try to make it on my own, every time I try to stand, I start to fall. All those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing to the ground, when the friends I had were nowhere to be found, I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. For this man who needs amazing kind of grace, for forgiveness at a price I couldn't pay. I'm not perfect, so I thank God every day. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. On the mountains, in the valleys, there was Jesus. In the shadows of the alleys, there was Jesus. In the fire, in the flood, there was Jesus. Always is and always was. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I didn't know it or couldn't see it, there was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. Sir theja mu kevi vor nie pezie we, nie tsali kerünyü geinu theja ngulie we. Nko ciedo keze di nu, seyie puo la cha lalie nyü mu sü liro Uzbekistan hau la chalie nyü. Mu dielie nu rei thupie tuote derei a phrükie shütuo. Open Doors Organization hau nu mehoshü liro, Uzbekistan hau liro u phichüyakezha seyie 21 nu ba. Uzbekistan nuolhoumia million 33, 33.6 zo ba mu hau nu Khristamia liro mia 347,000 ki ba zo. Seyie pete khre Muslimmia süla Muslimmia kehoupuorei Khristamia chüta liro kikru mu u community u pechü u vü mu u community nunu u huowaya. Thenumia mu thenunuomia Khristamia chüketako liro house arrest chüwaya. Uko kemvü chü u bu Muslimmia kinyi mu mhapuo nu rei u ya jüketa chüya. Mha kepechü hako la nu thenumia kekra pekhre di kepelemia chü baya si. Khristamia vo hurei vo di Protestantmia sorkari kinu u kehoukiu register chükemoko liro government petsu keba themia idi uko leya. Uko se pekhre nu sorkari va phi baya ücü le. Süla Protestant kehoukiko liro fine sü police bu u telie mu u nya u ra hiekecü tei nyiya si. Kehou krütako liro sorkari u meho terü baya. Kehouki puorei u telie viya, visa khapie u tsü motaya mu house arrest nu bataya. Kepenuopfü tsaliko phone nu ba ro u tewaya. Khristamia leshüda u geinu ngulie ro fine süya, süsie kepelemia kekrotho di ngulie ro thezho va rhowaketa nunu u pechüya. U bie kemengashü, u vüshü, mu u mhatho nu promotion khashü motaya. Siro u mhatho nunu rei u khakewa chüya si. Kecha nunyü ca se khapie ba mu hako phrükeshü di nko keze di nu kecha chülietuo. Puou liro, Uzbekistan nu Khristamia puotei pete nu kemichie nu lhou baya, Kepenuopfü bu uko nou chü kethepfushü, uko yalie mu uko khruohipie kepele nu miavimia chülieketuo la chatuo. Kehou krütamiako bu thedo kevi mu Kepenuopfü mhasi se di Khrista zhapu chülieketuo la chatuo. Ukepenuopfü bu Uzbekistan sorkari nu chü kerünuo mu meneshü di uko bu kepelemia kepechü mu kepetsu mhathoko khashüketuo la chatuo. Keze di puotei selietuo me. Khrista hieko Puo, hieko tsiedo zo shierei keze di nu mhodzü nu vorya. Niepuu hieko bu nu we puotei vi, puotei kevi hako zo shi ngulie di nu, rüchü zo di nu vor di nu, n rüsuoliekevi puotei hako zo shi khapie nu hieko tsükeshü hako la hie kethezie khapie nu n tsüshüya we. Niepuu hieko tsiedo zo shierei keze di nu seyie Uzbekistan hau la zo shi chaya. Niepuu kepelemiako la zo shi chaya we, Kepenuopfü no hieko rüguo setuoyakezha Kepenuopfü, kekhruohi khashüyakezha Kepenuopfü we, süla nunu Niepuu hieko tsiedo zo shierei keze di nu seyie hau la zo shi chashü. N bu nu Niepuu n kepelemiako ha, kepelemia chükeba hako zo shi rüguo sü nu di chaya. Niepuu uko kepele hako zo shi chü kethepfu pie nu uko tsüshücie Niepuu, sidi nu uko bu nu n pelekelie hau nu Niepuu ciesieta mo di nu Niepuu n kepele chükelie hau nu tha meti thalieketuo la, kepelemiako zo shi khalapie nu n tsüya. Niepuu siro seyie hau nu sorkariko la zo shi chaya. Mhapuorei kekreikecü nunu dorhükesuo hako geinu kepelemiako pechü bayakezha hau nu n bu nu Niepuu krütamiako nu zo shi chü kerünuo kemene pie nu tsüshücie di hie n ki chaya we Niepuu. Mha kesuo doni rhüzhüyakezha hako geinu zo shi u ki reilieketuo la Niepuu no uko rüchüshü krütamiako bu nunu sidi bu nu zo shi ketuocau nunu Niepuu mhako rhüse par di nu u seyieu Niepuu u themiako khruohishülieketuo la japie nu krütamiako zo shi tsü la sükelie chüliecie. Hieko tsiedo zo shi keze di nu kenou rhei di n ki chakeshü hau nu Niepuu no hieko kechako zo shi kela se vo di nu seyie hau nu tsoshükecü hieko n peleya we, süla nunu hieko n ki chakeshü kemhie di nu hieko kechako zo shi kela se la vo di nu seyie hau nu Niepuu n kepelemiako zo shierei siro krütamiako zo shi peteko petso la sünu di hieko keze kenou rhei di nu mhako pete se n za nu cha lashüya we. Amen. Tsie liro keze di nu mha kengu kecü tei balietuo süla kehou luoko nuo pezie rei khorlietuo me. Kecha chülietuo. Kekhrietho hieko Puo, hieko mhodzü nu la vorya, mhaphrümazha khapie nu hieko tsükeshü hako se di nu hieko neilieya Niepuu, chü morokesuoko zo shierei chülieya, süko donu Niepuu no khapie hieko tsükeshü hako huoyo se di nu mhodzü nu la vorya we, hako kengukelie hako n bu nu se di nu n medo kemhie chükelie chülie, Niepuu hieko sekecü mhodzü n bu nu chü kemesa pie nu hieko tsüshünu di chaya, sekevo nu Niepuu hieko bu nu dietho di nu se di nu n zayie chülieketuo la Niepuu no hieko khruohishü puotou nunu se di nu mhachü volieketuo la n bu nu khroketa mhodzü hako pete chü kemesa pie nu hieko tsüshünu di keze kenou rhei n ki cha lashüya we. Amen. Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se vorkeba pete kelhou siya. Tsiedo online nu zo shierei süsie haki ha kerüsuoki nu rei vor keze kepekrokeba pete Khrista za nunu nie kehoupuorei zelieya we. Mia kro puo puotei kecha sie nu la vor kepekrokecü rei ba, süsie mia kro puo u tsüphrimia, mia kro puo u chuti vor ba di, tsiedo vor kepekrokeba rei ba, süla nie ngushü di u nei we kecü süha rei pushüya. Tsiedo yasa chü di uko donu vor kepekro keba rei ba, süla unie za rei pushü di, unie bu si thashü di, unie zekelie süha chütuo we. Voketa 11th January Wednesday nhie, u kehou tsüphrü Jaser puo kiya chülie, sidi tsiedo puo kinumia Rokokhono ze di vor uko ze kepekro ba, nie pezie rei, nie ba nunu sie thashü di kehou bu nie zelietuo mo, ba puo sie thashüta mo. Pete rei, kenei nunu nie zelieta mo. Thank you. Ba le vi le. Sizokemo, Amiviu mu Azuo Savilie zo shierei tsiedo vor uko ze kepekro ba mu nie ngushü di u nei we kecü sü rei pu lashüya mu, Ami puotei kejüyo puo hau sie cha bakecü la puo bu kepesikecü tei se wa ro puo bu sier puotei kejüyo puo süha selietuo. Uko wedding puo tsiliete mu tsie tekhrü hau nu wedding die baluo u membermia. Hauha la rei u nei ba mu kepesishü di nie bu uko la cha bacie kecü süha rei se nie ki nie pesishü nyüte. Kerieu liro Khrievotsolie Belho. Akhrie, Khrievotsolie liro Mrs Akhale mu Mr Virietuo Belho nuou te. Süsie puo zepfü liro Neikerhenuo, puo liro Mrs Vinuo Üsu mu Mr Neitsolie Üsu nuopfüte. Unie liro coming Thursday, January zha 19 nhie, 12 ki kedi Christian Revival Mission Church High School nunu unie kiya zho chülie süsieu Capital Convention Hall nu ba puo di puotei ki unie kiya reception süha batuo. Süla kehoupuorei chüliekevimia vor di kepekro rei shü mu unie la cha bacie kecü süha rei se tsiedo kepesishüya. Kenieu liro Viko Israel mu Kevirienuo Angela. Unie liro January 26, zha 26 nhie unie kiya ba. Viko liro Mrs Neikemeno mu Mr MD Israel nuou te, uko tsüphrüte, süsie Kevirienuo liro Mrs Vituole Kire mu late Mr David unie nuopfüte. Unie January zha 26 nhie keba 11 di puotei ki Town Baptist Church Dimapur nunu unie kiya zho batuo, süsieu kehou kitiekinu reception batuo ba, süla nie kehou chüliekevimia kehoupuorei vor kepekro rei shü mu unie la cha bacie kecü süha rei se kepesishüya. Seu liro Keneisezo mu Zubeno Natasha. Keneisezo liro uko tsüphrüte mu puo liro Mrs Kevisenuo mu Mr Khozo Nakhro nuou te. Zubeno liro Mrs Mhonbeni mu Dr Phiobemo Nguli nuopfüte. Unie January zha 27 nhie Friday 12 ki Kohima Lotha Baptist Church nunu unie kiya batuo, süsieu Kho Heritage nunu unie reception batuo ba, süla nie unie la cha ba mu chüliekevimia vor kepekro shücie kecü rei se kepesishüya. Dieu mu thelau liro Bauna Panmai mu Sentena Aier. Bauna liro uko tsüphrüte mu puo liro Mrs Helen Legise Panmai mu late Mr PG Rongmai nuou te. Süsie Sentena liro Mrs Asangla Lemtor mu Mr Temjen Aier nuopfüte. Unie rei January zha 27 nhie Friday ba 12 di puotei ki Dimapur Ao Baptist Arogo Town Fellowship nunu unie kiya zhoko batuo, süsieu ba 2 di puotei ki Youth Oasis Centre nunu unie wedding reception batuo. Kehoupuorei kiya hauha rei rükra ba di vor kepekro rei shü mu unie la cha bacie kecü se kepesi lashüya. Kiya die ba mu hakoha la u nei we mu nie kecha ki uko va rükra bacie. Uko vorkezhü Sunday nhie, December zha 22 nhie, kenie du, 22nd December du, khise kesuo kehou nu guest speaker pfü puo vor di, haki hanu zhapu chüshütuo, puo liro Dr. Dwi Maria Handayani kecü pfü puo, Langham Preaching International Ministries nunu vor di puotei seshütuo, mu puo vor khise kehou nu zhapu chüshütuo, süla hauha rei rükra ba di puo la cha ba mu vor kezhü dioba nhie rei kepekro shü di theja nguliecie kecü se kepesishüya. Kepesikecü tsi zo mu tsie puotei se a miviu tsüshü di puo bu puotei doyo puo selietuo. Tengujü u nei se we. View, puo mi view ru de ho, a de ho. Mia kekra si ba lo, derei mia kekra, u kesimia mia kekra hanu ba sa mote süla, haki a vo ro u nou suo se kecü shü we. Hieko kikru ro UBC member phre, pishüthomia mo derei first generation UBC member a kinumia mu a zoco we. Mu puo ro UBC nu choir kerietho ko member puo puo de ho, thecieko celebration teiki puo ngukecü merü baliecie, puorei uko tsali puo shü mecie ho. Teicie 44 voketa ki hienie haki hanu Reverend Deo bu hienie kiya mezashükecü shü. Di haki hanu, kehou, nieko ze di, kehou di sidi vor di, teicie 14 voketa ki, hieko Dimapur nu u tho la, khete sidi hatsa khorlie moto di, kehouki nu vor moto di, nieko kemezhükoe u si moto cü, shücü teipuo nyite. Dimapur nu liro hieko Town Baptist Church nu voya. Mu Town Baptist Church nu rei UBC mhie pezie cü la UBCko ze di kehou nhie ya zo. Nieko generation kesau, second generation leadersko, kehouki hau sekelie sie, kehouki hau transform shü pevi selte ho, mu süsü u nei se. Hako ha rei, kriphrete thezü, hieko zerieu, uko zerieu, nieko pfü, vi sa, uko hawa shüzhü puo mhiethoko tuo mote, puotho puo zie pie se ministryko se ze di shü di siya ru, sie shü kezivi sa tuo mu thebako rei zivi sete. Le di restroom rei, uko restroom suo se ru shü pevi sate cücü mhie kevi se puo ho. Tsiedo zocü we a sier tha kecü liro, u kehou ja ser mu puo zepfü nie, kiya keshüu nu kekhruohi sekeshü la, nieko thezie do di sier thakelie zo. Kekrei morei rashülie, puotei ki nu sedete ho, mu puotei ki nu morokesuoko pete mezashü pie vor di visa tuo zie nu khashü di, meno se di unie bu unie kishükiyashülie. Thejau mu pu se unie rei kho mu kese shü unie la sidi meza meno sekeshü la kehoupuorei pezie we. Sizomonyü haki hanu, unie bu kerei tsü mota themia chüki kra vorlie mecie derei kiguera rei u themia u memberko kho sekeshü la nieko kehoupuo pezie sise mia kro puo Dimapur nu rei ta zo ker di hieko he pevi sekeshü la nieko kehoupuo pezie we. Mu süsie, unie kishükiyashüliete derei, lhou la phituo lo süla hako nu unie kra mote mo di, nieko kesha nu zo shierei unie la shalie mu membership hanu ba cü sü unie bu kediu shülie vi shicü unie peseshülie di unie bu unie ruopfü kelhou nu, memia kecü shülie bicie, sikecü pie se, kehoupuorei, kekrei morei krütako ki a mezhie meloshü ho, nieko kehoupuo pezie we. Nko cie liro ketherü di ketho die phrükecü teiu selietuo. Tsiedo nko ketherü phrüketuo liro Tsaliko khu 132. Tsaliko khu 132. Ngulie liro a phrüshütuo. Puo tsü gei thukie keba. Kemesa chü la Jihova theja kecha. Jihova, David mu puo kemezhiekecü pete rükrashücie. A keba kiu nu lelho, morei rülilieyakezha a zhü gei pfhülho. A Jihova la thechü puo pfhülie kemochie, Jakob kuo kejo kejüu bu baketuo thechü puo pfhülie kemochie. Uko puo rüsuo pfhekiu nu lekhe, uko puo phiba kinu rüsuokhe. N zievoko bu kemetho chü dzielie, tsiu n kepeleko bu u nei di sielie. Jihovae ketho nunu David ki rüseshü, puoe sünunu rüreita lho, a n phusiko donu puo pie n kediba gei shütuo. Jihovae Zion kedalietacü la, puoe puo kebachü chüketuo la süu mengute. A japie puo ca puo va gei shüphishütuo, a niekhrüda pie puo kejüu kelhuo chüshütuo. A sünu David keu bu pu partuo, a puo kenhelieketau la mitubu puo kese se bate. A thenga pie puo ngumvüko bu dzielietuo, derei puo gei we puo kedi tsüre ngu zivi phituo. Süketso, tsieliro nko diekepu sermon medzi di a kethodie kenie phrüsashütuo. Kerieu liro Ibriko 1:1 nunu 3. Ibriko 1:1 nunu 3. Ibriko 1:1 nu 3 ngu la ro a phrüshütuo. Puo tsü gei thupie kebau, Nuou geinu Ukepenuopfüe pukeshü die. Thiedzü Ukepenuopfüe siedzekesiko geinu mha kekreicü, mu puoca kekreikecü nu u puonuoko rüchü vor, derei tsie thela tsa teiu nu we Nuou bu u rüchütuote, puoe süu kedapie mha peteko kayieu chüshü, mu süu geinu teikijü pete chükelie zo. Puo geinu Ukepenuopfü zayie khrüu rükesoshüya, mu puoe Ukepenuopfü rhei tou zo, mu mha pete rei puo die kekuothuo se ba, puoe kephouma chü kemesawa, di vo peso gei kezhathou zatsa bate. Kekreiu liro Pesikeshü 1:8. Pesikeshü 1:8. A Alfau mu Omegau, Niepuu Ukepenuopfüe siya, tsiedo mu thiedzü ketuou, mu thesie rei tuoketuou, kuo kejo kejüu. A Alfau mu Omegau, Niepuu Ukepenuopfüe siya, tsiedo mu thiedzü ketuou, mu thesie rei tuoketuou, kuo kejo kejüu. Süketso, Kepenuopfü japie puo die phrükelie mu rünyükelie pete mho khashülie thenyü, tsie puotei khapie n die kepu tsüshü. Puotei kevi hau la kethezie pie Kepenuopfü tsüyawe. A kemhieu liro Ketholeshü mhasi tsatie tsa thor zo. Sikecü la, die kepu tei puo pie u peseshü ro, die pukewa sie, la vo le di, mha puorei pu kekra mo nhie mu kecü, pu ziewa mo nhie mu kecü le babakecü tei bayawe. Sizo shierei, Ukepenuopfü u bu, u nou rü mu thepfuliekevi, süsü khalapie uko tsüshüya. We Khristamia chü di silie morokesuo, medzilie morokesuo, kekra, kemeyie kekra zatie, rüse di silaliekevi, u zo ketho zo, ketho die we sü thor süla, kepu kerünyüko nu meno se morosuokecü süsü batuo zowe. Derei pukeshü kemhie, mha kro puo si morokesuo, puoca kemeyie kro puo liro, u bu rüse mo di silaliekevi chülieya. Süla u nei mu u nou kethepfü ngu lalieyawe. Uko tsiedo liro, uko thekhrü hau diebo, Proclaiming His Sovereignty ikecü, Kepenuopfü kekhothou, kezhathou, kekuothou ikecü, süsü pie se pushülie, sieshülie ikecü, süsü kepu nyü tha. Mu puo sede nu, tsie thie liro uko Jubilee teicieu keta la, uko Jubilee logo, puo zasi mharhü isi di nhie, süsü pie se kepekieshü di, nieko bu rei ngushü, mu sidi puketuoko sedekecü le thawe. Nieko ngu bata meciete. Mha kekra puliekevi ba de kezütho nu cayieko puo pushüketuo zo. Puo color liro, ukoe Golden Jubilee kecü la suna color, yellow. Süsie diebo liro, phou puo sie phou puo, puo tshetuo, ikecü Tsaliko verse puo nu se par di, u le kesapie, le pedzüpie, sü se par ba. 50 liro teicie 50 zasiu te. Süsie themia tsükro puo ngukebako liro, phou puo sie phou puo ikecü se pekiekeba mharhiu te. Siro kru süsü uko kehoukiu zo themiako. Siro puo nhau haidi merü di khapie kebau liro, puoca kekreikecü nu leliekevi ba, derei kemeyietho sü Kepenuopfü zieu we uko rügo se bawe ikecü sü zasi hau te ho. Mu hau liro uko Golden Jubilee Planning Committee we rhüse par di, u hakemhie do di sü pushü mu mharhi nu se la kepar liro, Visatuo Kikhi mu Tuotuo Sakhrie unie se parshü ho süla, unie kepezie rei se kepesishüya. Uko mharhiu cikecü zotuo cie la. Pukeshü kemhie di, uko diebo liro phou puo sie phou puo puo tshetuo isi. Mu sü medzi di tsie thie Jubilee teicieu parlieketa la, thekhrü 12ko puothuo puo diebo puo kekreikrei di süsü medzi voketuo sünu program committee-e rüpevi se parshü di uko tsüshüte. Mu thekhrü January khrütherie hau liro puo kezha, puo kekuoko siashücie ikecü diebo te. Mu uko sü medzi di dieca puo kenie kepu voshünyü. Mu süsü liro mhaca se le di puoe mha pete chüshü ikecü, tei mu kijü, siro sünu keba peteko. Süsie kenieu mu seu liro, puoe mha pete kekha se ba zo, cierei, mu vorketuo teiko shierei. Voketa teiko rei kekha se vor, cierei kekha se ba zo, vorketuo teiko rei puoe mha pete kekha se ba zo kecü. Mu sü leshü liro, puketuo, cako krathorte kecü le balie vi, kikemhie di pukevi nu, minute 31 nu pulieta kecü le balie vi. Derei uko pede se di kepulie lho, derei cayie kropuo luki haki nu selie di kepushünyü mu, süko sü kepukeshü geinu mha puoca kemeyie, puoca kenyi ngulietuo nhie kecü süsü merü bawe. Uko Ketholeshü nu khusokhu kerietho sü mia peteko rei si pevi se bate. Sietse nu Kepenuopfü, Ukepenuopfü, teiko mu kijüu chüshü. Uko Tenyidie Bible nu liro, teiko mu kijüu chükeshü ki isi di full stop ba zo mo di verse kenieu ze kemethu vote. Puoca puo la sipie ba mecie. Derei a tsiedo zo kezhü, tsiedo la zo süsü liro verse puou, khusokhu puo se di mha kropuo kepu Christian kecü mhie kecü la, hamhie di phrüshü ki shi. Sietse nu Ukepenuopfü teiko mu kijüu chüshü idi puothuo full stop keta kemhie di, complete verse kecü puo kemhie di leshünyü. Puoteiu kikecü ki puo, iliro sü sietse nu, therietho nu, puo mhodzü mha puorei ba kemo nu, ikecü te. Süla therietho nu, isi puoteiu liro, puo timeline, tomo puo time frame situo shi. Supuo, iliro, si mote le ha, mha kekuo se puo te le, ikecü mo. Sü liro scientistmia mu themia mhasi nu liro sünu parya derei, ketho die nu liro mecü mecie. Ukepenuopfü isi. Siro kikecü puo chülie, iliro tei mu kijü isi. Süla sü verse puo, khusokhu puo hau nu zo shierei, Kepenuopfü kekhotho kecü süsü kepulie kevi bate. Mu sisakelie, cünu phrüsakieshü ro, süsie kekreira rei uko John 1 mu 1 nu rei ngulieya. Kepenuopfü tei mu kijü mu sünu keba pete chükeshü süsü si pevi selieya we. Mu sikecü la, khinhie cükinu phrükeshü kemhie di, Alpha mu Omega, süsü liro therieu mu thelau. Puo mhodzü rei tuo mo, puo sie rei tuo mo kecü, Ukepenuopfü, sikecü Kepenuopfü puoe. Uko tsiedo science ze rei huoyo sa kepushünyü. Kekreilamonyü haikecü die puo mimia parta zhie. Ketholeshü science leshüda kethote ikecü süsü mia pete liekecü, kethote kecü pukelie kra mimia parta zhie, mu süsü scientistmia pukeba die pu ba. Kepelemia rei ba, pelekemomia rei ba, derei scientistmia kekra za die. Le menuoshü liro ha Bible-e science book kethote le, ikecü süsü zhapu die, lukia ki par mia mezhiekecü uko silieya. Thakie sü pu huliekelho ba, derei yopuo kenie rübei. Mha meholiekevi, mha phrüliekevi, süko sü kra mimia kezhü ki ze scientistmia we teicie hau rei hazütho late. Kikemhie di tei mu kijü puo sede nyilie ga kecü theory kra thor. Derei puo meho sie mu puo tou mota, puo meho sie mu tsi motata kecü rübei. Derei vo puo tsie ketso. Science ha sie kimhie latuo lo shi derei tsie pete keze di kenourhekecü puo liro süsü nieko rei si ba. Ukoe khrüthemvü siya. Derei themvüko, süsie galaxy, uko galaxy kecü Tenyidie nu tsie par tuolie mo lor shi mo. Derei galaxy sünieko rei shi ba. Themvü kekrae keze kro puo shi di bakecü süsü galaxy siya. Siro themvü kikecü puo ga liro niaki puo kemhie zo. Puo thuo puo kezie puo kele ba. Pecie thorkecü la ngu dai mu dai kecü sietsa themvü puoe niaki puo kemhie zo. Sikecü la, süko mehokeshü ki, mha puo ngukelieu liro, themvüko mu galaxykoe, sizo galaxy zü die sü setatuo. Sükoe ta vi seketa, outward expansion isi. Puo tha nu ba mo. Teicie kekra uko puo tha nu mele mo di ba nhiekecü rei le vor derei cie ngu tuolieketa puo liro, ukoe ta vi se di chazou puo khie vota zhü kemhiekecü süsü nguliete. Hauha liro ngu tuolieketa vie puo te. Mu sikecü la scientist mia kro puoe pu zhü di ha, tei mu kijü puo therie puo neilie ha, mha puo nu sedele ikecü mecü parte. Ukoe Kepenuopfü zü pu mo, Kepenuopfü sü ngu uko neiya mo uko mia kekra. Derei mha puo pu molie njü ketau liro, puo therie puo neite ha ikecü. Mhara puo nu sedete. Idi ukoe le di mha kekrei le salie mota cü sü Big Bang isiya di. Big Bang Theory. Mha puo nu ba di pukeshü kemhie, bomb puo pukeshü kemhie di sedete le ha ikecü sü pu. Mu Ketholeshü peleyakecü scientist mia puo pukecü, hauha kekrei mo le, hauha uko thiedzütho themia mhasi vor molokecü mhodzü phi ketho die nu thupie bate le isi. Mu puoe sidi süsü Pesikeshü 21 pu di, mu sünu kikemhie di ngulie, a sü phrü zo shütuo. Pesikeshü 21 nu pukeshü hakemhie. Süsie a kediba kekra kezha puo mu sügei mia puo keba ngu, kijüu mu teiu puo mhingu kinu tata, mu unie la thechü ngu salie mota isi. Süla haue pu di, ukoe scientistko pukeba Big Bang-u rhei tuo pele zhü mo. Derei scientistmia tsiedo kinu ngukelieu thiedzütho Ketholeshü nu bate le isi. Mu puoe pusakecü hauha tei mu kijü sedeshü kerieu pu ba mo, moro vorketuou shi. Keweu ba mota di tei kesa mu kijü kesa vortuo cü sü pupie ba. Süte shi, derei puothuo kehoupuo zo shierei sü, teiue mele sekecü, mu Kepenuopfü zieu mhodzü nunu tatakecü hauha ho idi pu. Mu u thuo lekeshü süsü ketho se zokecü, sikecü puo le. Mu sikecü la, khinhie scientistmia kro puo, ketho dieu zhapu shüvi keba, pukeba tuoi. Science rei puorei kekreikrei kro puo liro theory zo. Sishü pfhü ze par derei ketho mo laketa, derei kro puo liro proven theory morei fact ikecü si tuolieketa kro puo ba. Mu sükoe ketho die nu thupie kebau mvü kemeti sese shükecü ketho tuota zo shie. Mu süsü thakie sikecü ko uko ngu ba, thakie puo sa. Sürei uko si baketa thakie puo zo derei sürei pushünyüte. Khinhie themvü mu galaxyko ze kerüchü ba. Ketho die nu thupie keba puo liro, thiedzütho khrüko, u khrü themvü siya ukoe, themvüko, teigei kezha, heavenly bodies, teigei kezhako, kekreilamonyü ketho die nu, the heavens declare his glory isi, mu ketho khrü zo. Niekoe teigei a zhapu shüpie kezhako phrülie kenjü le, kra thorle isi. You cannot count them. Hako ha, kijü nu zhükezha khie, theshünuo tsieko ki rei kraliekecü thupie zhüwate. Derei themia süsü pele mo. Süsü thupie ba derei kra seketa kecü puo pukeba zotuo idi scientistmiakoe phrüsete shie. Mu sidi Kepler ikecü puo mia phi, sü liro themvü phrüzhü 777 phrülie si. Süsie kemeyie se puo la, Ptolemy ikecü puo, puorei phrü, sü liro 1000 zhiza phrülie si. 1062 ta mo ki shi. Themia mhasie sidi leshü. Derei tsie uko sikelieu kikemhie-a? Pu rükrie se di. Themvü puoe niaki puo kecü uko siliete, süla star system puo liro, star system cüsü puorhi kekrei nu lelie vi di tsiedo la zo kecü, star system liro niaki puo ba, mu sü rühui keba planetsko ba, planetsko rühui lakebako khrüko ba kecü, sikecü puo, themvü yo puoe. Mu galaxy puo nu themvü kide ba ga iliro, tsie lekeshü liro, kezha kecü bawe derei average size liro billion 100 themvü, along with its system. Sikecü nu ba, siro galaxy-u liro kide puo ba ga idi mehoshü liro, hadzü za ketso. Scientistmia pukecü uko telescopeko vi mimie kezhü ki ze di, mehokezhü ki, uko hadzü le petsa sewate le ha, trillion puo batatuo ho isi. Trillion puo liro billion 1000 late. Uko ro lakh, lakh zü sipie viko ya. Lakh kero million puo. Derei billion puo ta ro million 1000 late. Trillion we liro billion 1000 late isi. Mu sükemhie di kra mimie zhü zo. Ndunhie ki program puo nu ngushüzhü galaxy trillion puo monyü kenie batatuo ha sü pu late. Süko leshü liro, dzükezha khie theshünuo tsieko ki krakezhü kethote. Mu ketho dieu ha la, ketho die kecü puya. Themia sükemhie di, themia mhasi ngu parkelieu we, ketho die thiedzütho, teicie nie mu sükecü thupie keba, tsie nu pfhü par zhie, mu sikezhü la, Kepenuopfü kezhakecha süsü, lala kesa cü nu uko die bu mesi di, puo tse molie njü zokecü, mhasikecü bawe. Siro, tei mu kijü ze sü pu pie salie vi derei, tei mu kijü nu kebako sa pete shüshü site. Mu süsü rei pu kekrakelie vi mote, kemeyietho sü themia. Kepenuopfü mhodzü nu themia kemeyietho te ru. Ukoe kethachütho puo, derei se kemeyietho sü late. Mu sükemhie di puoe themia chüshü. Mu themia chükeshü hauha kikemhie di shüpie u ngoshü shi süsü doctormia mu liro we pulie tsüte de sü thie kepu la kholhote. Shüpie u ngo thorkeshü, mu kimhie di u ngo thorkezhü cau liro, u mo u rhei rei zo we derei, the image of God is here. Puoe puo rheiu nu chüshü si. Puo rhei süsü kimhie tuo shi we si mo. Huomia pukecü, lelie mote le ha. Themo zülie lho mecie, Kepenuopfüe ruopfü shi ru. Derei u mo gei kebako le vo liro, u khru, brain. Kepenuopfü image we u khru nu ba pekrata shi molie ha kezhü puya. Süsü ketho mo shi, si tuo mo ho. Derei ukoe kedipuo la sü puta ga liro, themia khru we kemerie zo shi. Cierei machine kezhapie mehokezhü si tsilie mo shi. Mha puo ngulieketau liro, themia kijü nu kemecietho zorei, uko hau ha zorei, kepulieya. Za 100 nu, za 5 nu vo 10 ketso. Mha kesithomia sü 10 ketso puo keko se bata mo shikecü rei puya. Derei sikecü zo. Süla Kepenuopfüe puo rheiu pie u khru nu rei ba rei shi mo le. Derei cie ukoe puo si tso mo. U khru keko pete khashü liroko nyatatuo, handle shülie kenjü. Süla puoe u bu cie hezalo hashie nu ikecü. Khunhie puo nieko puoca puo lako si phrelietuo le, keshü ki, u khru keko rei pekra shütuo mo ki shi mia huo puya ho, hauha liro ketho die nu par mo derei, chazou nu sikelie die zo derei, mha u nei phi. Mu Kepenuopfü mhatho zo. Süla süko rei se sizhü puorei ba. Siro, evolutionistko ze keti zaliekevi, themia tepfi nu vor shicüko ze keti zalie vi zü puo liro, hakecü puorei le zhü vi. Kepenuopfü Adam chükeshü ki, Noraya nu puo rhei nu chüshü mo. Teicie 25 puo te nhie Khrista chü sezhü puo rhei nunu chüshüte. Siro sü, English nu evolutionist timeline nu destroy shütsiyate. Uko themia mhasi nu mehoshüta liro, Adam meho liro hau teicie 25 ki puo bate ha si mecie ze. Derei Kepenuopfü chü sedekeshü nu puoe Khristamia puo chüte. Sikecü la uko hako ha rei, cie si tsi rei mo lo, derei sü puo khrü puo ngute. Kepenuopfü mhatho mu, puo timeline nu, puoe puothuo puo medo nu, Kepenuopfü kecü la, chüshü, mu ukoe sü cie si tso mo lo, sikecü kro puorei ba. Süsie Darwin ze sü si phelieya, tepfi nunu themia vorkezhü evolution sedekeshü themiau, puoe puothuo zokecü rei, puo kejo sha si, derei sü uko siya mo, science bookko nu tuoya mo, TV programko nu sü puya mo. Kekreilamonyü, kekuo sekebako Kepenuopfü kecü süsü phrameyakecü la. Derei puo si tuo, puo kepenuothomiatho pukecü, Darwin-e phichüketa ki, phichü voketa zü nu puoe mhakro puo pukecü, a theory puo sedekeshü zo le, evolution pu di. Mhakro puoe ngukecü la sirita mo ki shi di pukeshü zo derei themiakoe se di, it spread like wildfire, si zote. Ketsa nu mi kemhie, thekre kemhie di tu vote le, mu a kekhalie zhüte isi. Süla puoe a cie puliekeviu mhaye puo ba lo ho. Mu süsü liro nieko thulie mu pukezashücie sidi. Themia mu tepfimia donu, morei pera mu khunuoko donu. Kekreilamonyü evolution liro teicie kekra sekecü sünu sü le se par ba. Sikecü la, mhanu tepfie themia mevita liro vi rei suorei niekoe u fossilsko, kijü khro nu ngu lalieyakezhako. Themia rei tuo mo, tepfi rei tuo mokecü kekra ngulie zotuo. Mu süko ngulie mo zü shie, a pukeshü hau pekawalie ikecü rhei nunu puoe pushü shi derei uko süko siya mo. Di themia uthuo mhasiu pfhünyü di. Siro Kepenuopfü ba mo liro uthuo u nei u nyü chüliekevi, süko philosophyko pillar nyükecü la, uko süko si tsoa mo di kethoe süki sü bawe. Mu Kepenuopfü mha puo sa hanu leshükenyü liro, Adam chükeshü ki kerhei thesü pie se puo tsüshü isi. Mu hauha medical science uko donu doctormia ba phi. Themia medical scientist, medical science kitsa mhasi sü kho thorte. Themia moe kikemhie di rhei balie shikecü, therie nu vo thela ketso pfhülieta zo. Derei kerhei ro shülie mo. Mia puo siata ro shü perhei lalie mo zo. Suspended animation, isi di puo bu ha baliekevi, u mhakro puo pie puo khie shü liro baliekevi süsü krei zo. Derei süe alive cü mote. Sürei uko dieca puo puya, vegetable siya. Hakebau sieza, u nha puo mhie te le, rhei ba mote le kecü. Süzie shülie kenjü themia. Mu hauha rei mia, u scientist kesithoko zorei pukecü, hauha mystery puo le. Mu hau puo bo puo cako pfhü la vo liro Bible nu kebau zo le. Kerhei thesü süsü Kepenuopfü khashü, themia khashülie kenjü. Kepenuopfü kekuo sü se themia tsü mokecü la. Mu themia bu sü tsoliekecü mhodzü puoe la vorta mecie ikecü puya. Mha hakecü u nei phi mu u ngokecü mu si tsolie njükecü kekra bawe. Süsie hanu u thela nu, puo point hanu, pu thela kecü, yopuo sashünyü kezhü liro. Scientistmiako ze pu latuo lo, uko ngu lakelie puo liro, uko phrüphrülieya, quantum mechanics isiya. Hauha scientistmia se parshü, derei uko thuo zorei puoca si tsi mo. Hieko rei si mo derei mha puoe ngu tuo bata zo isi. Mu quantum mechanics hauha kikecü puo ga liro, haishie. Mha puoe, cie, uko hadi kezhü ba zhü nu rei lievi, kehoura puo rei lievi. Mia puoe mha puo chü ma liro, sümhie tuokezhü puo, la vo thechü kekrei puo nu ba shie. Do three things at the same time, isi. Süla mia mu hauha theory zo lo, derei ba tuotakecüko thepfü di pu bate. Mu hauha rei uko thuo mia huo thuo pu di, hauha rei thiesie silie rei si mo, derei quantum mechanics, hauha rei the omnipresence of God ze kekhie za zhü puo te le ha, sidi puya ho. Kepenuopfü va puo nu thechü kekra nu balieyakezhü, sikecü la quantum mechanics zorei, after all, Kepenuopfü mha pete chüshü. Quantum mechanics puo la mha kecüyo puo zo. Mu hauha Kepenuopfü, the omnipresence of God, themia sizhü khrü puo ngu ba rei lievi liekezhü puya, u ngu phi, sümhie tuo mo mo shi si tso mo. Derei sümhie kecü ba. Isiwe. Siro, puoe mha pete kekha se keba, hauha rei u ngu phi kecü. Mu süsü liro, voketako sü kekha se vor bate, uko sü kepu phi sa morei vite. Derei, tsie zorei kekha se ba zo, isi. Vorketuoko rei kekha se ba zo, ikecü hauha, dieca puo kenie rei kepu lashütuo. Tsie rei puoe kekha se ba zo kecü hauha liro, mhako rei puo le morosuokecü kro baya, kekreilamonyü. Hauha mia kekra mu uko peteko rei süsü lekecü tei baya zotuo. Kepenuopfüe mha pete kekha se ba ro, kiüdi mha kesuoko bu kuo se baya ga ikecü rei tuo. Keshü kenyü, kesie kezhü, kemezhiekezhü, kijü nu süsü chüpfü. Sikecü la süna ha we rümekhro zhü di pu mhaliekevi rüza zhükecü kro baya. Si tso mo. Mu sikemoe si tso mo di pu morosuo. Kesi do va ba liro uko zhapushü monyü Kepenuopfü dieu pu kekrü batalie vikecü la. Sikemoe si mo zo. Derei mhakro puoe u bu siliekevi süsü chü lashü uko tsüshü. Mu süsü liro, kemezhie, kemengakecü tietsa liro, Jisue puo thuo pfü mu zhükemo puorei se u ya shüshü moliekecü sü lelie morokesuo ba. Puoe mia bu puo kenga, puo pechü mu puo dukhri zhüketso uko süsü si pevi se bate. Sikecü kro puo ba. Süsie tsie teiu liro, God allows